Come on, Declan. Céim fá dhéanaan tú é seo de tain. Tá méid breanú a bhí sin se cé dúirne. Tá spánnam. Starting women chuim rán siad. Tart sin má láimh. Déad fá cúpla canna bheith agat. Ní mar chéile Aoife. Yeah. Starting women den editin. Agus is fadlam bheith má hosa freisin. Yeah, bheith sin go deas. Ach, ní chu deas leis na pints. No. What does it fós ar Tinder? Well, does it? Ah, yeah. Dúirt an swipeáil. Rud a cínt leis an am a bheilt. Yeah. Mis freisin. Sprálam an swipe. Sorry, céir dúirt tú an sin? Rud céan letain. Sprálam an swipe an clifahhains leis. Yes, no, yes, no, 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 no. Tá class. Okay. Ar leid tá fós an na fear ní rún de seo an nachta fut. An é seo lig. Well, cecha más bhí anna dorm hééis an chuig déit bhí ein. Well, ní go más a ceap mééis léir. So, fi mé cheappa. Béidir go bhfuil sé am a gun fáil ré leis. Yeah. Yeah, teach na sin. Cool. So an gillan sin nach chum is ar Tinder níos mú. Yeah. Yeah, stocha go gélín. Sé deas tú eáil. Yeah, well, rinne mu a seané, so. Sé deas tú eáil a geart, like. Ornta ní bhíonn tú go thomláin an. Yeah. Ní ma ítach leis an reactionach. Well, béidir go bhéh mís rud a gnéala dhéanamh mar sin. No, Aoife, ní féidir den casta na chéile, swinna diaide. Yeah, tá am. So, ceúil se? Ní ran sé sucr ó bhug mé bháile. Ornta, like, just ar fás second. Téanam dearmid go bhfuil MS ar. Well, gwna mynd pyntar war an listag yn hiad ar Alex mis chéile. Béidir sa zarthát ar lista. Cé nád a thugann sé ar pionta sucr? Cháú meid, beidir? Neart am agam mar sin. Dúir sin nach chumas go láirt faníisi níos mú. No, lerá I muid faoi. Okay. So, well, an eich sin... Ní ras am gromad chun... Chun... Ní ras am gromad chun... Declan. Declan.